Orang kampung. No, ngomong gituannya besok aja, no. Orang kampung menghebohkan peri-peri ini, saya bilang gitu. Peri? Peri. Loh, kan orang kampung pada heboh, pada bilang bahwa daerah sini banyak perinya. Waduh. Peri itu makanan apa, no? Peri itu loh, aduh, peri. Peri kan pedih. Wah, bukan. Kalau peri mata kena air cabe kan peri. Ini peri yang mana loh? Peri. Ah, mintanya tempat jalan raya aja, kadang di kampung begini ya begini, nggak usah macem-macem ah kamu itu. Ya masa mau dijual segitu nggak mungkin, nggak akan dikasih segitu, Prap. Dijual gimana? Jalanmu tuh loh yang lurus. Walaupun keadaannya hutan begini, kita sudah biasa sebagai penduduk memang harus begitu. Ya kan warung deket, kalau mau beli beli aja, kenapa sih? Mau ke warung kan? Kok ke warung gimana sih? Apa sih lu maunya? Begini loh John, kalau jalannya itu rata sih nggak apa-apa. Berhubung memang di keadaannya di kampung begini, ya apa adanya kita jalanin, nggak usah takut-takut gitu loh. Di sini nggak ada air teh, nggak ada air teh, tahu nggak? Ke warung aja ke situ. Yang minum itu siapa? Kamu harus ngerti John, tanggung jawabmu itu sebagai penduduk menjaga keamanan kampung. Mak gua kasih, mau kemana terserah, kata mak gua juga. Apa lo? Ini bukan soal urusan emak, biar emakmu kesana ngerti bukan urusanmu. You sama aku sama-sama penduduk kampung mengerti kewajiban orang desa gitu loh. Ya begitu, orang gua nggak mau juga. Apa lu ngajak kemana? Lu mau pergi-pergi aja, gua nggak mau. Ye. Mau apanya mau kamu lah. Emang lu aja orangnya nggak pernah sabar jadi orang. Nih kalau mau tugas tuh tanya dulu Pak RT. Mana mungkin manusia makan nasi, mana mungkin makan bensin itu mana mungkin. Ini goblok ini. Ah! Lu yang goblok. Gue bilang juga, apa? Tanya ke Pak RT urusannya kita mau kemana kan tahu. Iya kemarin pulang dari desa itu urusan orang tua bukan urusanku. Sama gobloknya kalau begitu. Gobloknya apa? Mamu Yusuf tanya soal apa? Apa? Percuma aja gue nanya sama lo. Lah ya. Gue ngomong ke sana, lu ngomong ke sini. Lah ya, John. Mana mungkin dijual mau nerima pembeli kalau BPKB-nya sama STN ndak ada itu dari mana? Ayo coba bayangkan. Mana mungkin? Orang beli itu komplit, ada BPKB, ada STN. Kalau ada sumpritan gue sumprit lo. Apa sih begitu ngomong? Oh, percuma aja. Percumanya apa? Kita kewajiban sama-sama. Kamu kok bingung kenapa sih, John? Kenapa? Kamu bingung mikir apa? Ini kenapa kita sampai di sini sih? Hah? Ya, kita urusan soal di sini apa penting? Yang penting ini kita. Gua sih bukan apa-apa. Kita cuma berdua di sini. Ada apa Cahyono? Mungkin dia tadi makan keliru nelen karet jadi begini. Ah, sumpah lo pakai begini-begini. Tunggu. Ada apa sih? No, Lihat, lihat John, lihat. Apa John lihat? Apa? Betul nggak? Betul nggak? Lihat apa coba John? Nggak kelihatan. Memang Jojon ini orangnya begitu. Coba aku. Betul. Lihat kenyataannya lihat. Kenyataannya lihat. Nah, memang. Ayo percaya nggak sekarang? Yang sebelah mana itu? Sebelah mana? Ya apa? Ini ada apa sih, Nok? Aku lewat tadi, John. Hah? Kan aku lewat. Habis maghrib, habis maghrib saya sholat di musola Sadi sebelah saya sungai. Saya kan langsung lewat sini. Tahu nggak? Yang ada pohon beringin yang gede. Iya. Cahyono. Tuh. Bener tuh. Aduh. Gua nggak mau kosong, John. Pohon yang sebelah mana? Pohon beringin. Pohon beringin. Yang pohon beringin gede. Nah. Terus yang ini pohon beringin. Terus. Kan sebelahnya ada kuburan tua itu. Iya betul. Gua jalan, gua udah merinding nih, gua jalan, gua sudah baca-baca segala. Baca-baca deh gua. Don. Begitu saya lewat. Keluar. Apaan yang keluar? Asap. Apa? Enggak. Apaan kenapa? Saya tetap aja jalan. Hah. Begitu, Berani. Oh, berani. Begitu utuh. Wih, masa. Giginya keluar. Hah? Enggak, ada jatuh. Ketemu. Jelas. Nggak salah lagi. Aku langsung begini. Orang kampung. No, ngomong gituannya besok aja, no. Orang kampung menghebohkan peri-peri ini, saya bilang gitu. Peri? Loh, kan orang kampung pada heboh, pada bilang bahwa dari sini banyak perinya. Waduh. Peri itu makanan apa, no? Peri itu loh, aduh, peri. Peri kan pedih. Wah, bukan. Kalau peri mata kena air cabai kan peri. Ini peri yang mana loh? Peri kuntilanak. Tuh. Oh, soal Pontianak. Pontianak itu Kalimantan, sumpah John. Kuntilanak yang gini nih. Gitu. Coba lagi John. Wah, lu gua takut-takut gitu. Coba. Ini siapa ini? Ini siapa ini? Kenapa? Kayak mainan baterai itu. Jadi yang dihebohkan penduduk sini yang adanya peri, betul. Maksudnya setan yang keluar tengah malam, biasanya malam Jumat, malam Kamis itu. Begitu ketemu. Nah, gua pulang dulu, dompet ini dompet Mana. Yuk pulang lewat mana? Lewat mana? Lewat barusan. Loh, perinya ke situ sekarang. Perinya di situ, nunggu di situ. Pulang aja. Pulang aja, gua ikut lu aja deh. Jadi perinya itu kayak gitu. Ketemu keluar asap, gua liatin aja. Ih, berani kamu. Berani wes, nekat. Keluarkan tuh gitu. Gua liatin. Asapnya begini, no. Begini apa gini? Wah, enggak gitu asap. Kalau asap keluar tuh. Oh, itu bukan setan. Tangan gue. Tahu nggak asap yang begini? Nah. Oh. Asap apa namanya? Asap laut. Asap apa namanya ini? Tahu nggak? Tahu nggak? Gua nggak tahu gua. Nggak tahu? Nggak tahu. Ya gua kembaliin deh. Masa asap bisa jatuh, bet. Gua lihat. Ya. Gua lihat. Gua lihat, John. Iya, no. Iya, no. Itu, no. Lihat. No, no. No. Ada recehan nggak jatuh? Lu lihatnya gitu-gitu sih. Pokoknya nanti deh. Ya kita, aduh bener deh. Tek, saya lihat hilang. Emang kita nih janji kan. Wanita cantik peri itu. Oh. Ya? Peri itu wanita cantik. Makanya kalau di sini ada wanita cantik harus tahu. Peri. Tuh. Lu. Lah, pokoknya harus hati-hati. Aduh, John. Loh, beringin dipegang, no. Tuh. Ini. Jangan. Tuh ini. Dibaca apa lo? Aduh, John! John! Jangan ganggu saya. Mbak Peri. Ini nih yang kayak combro nih ganggu. Aduh, ampun. John, ampun Peri, bilang ampun. Lu ampun, jangan dorongin gue dong. Ampun Peri. Hei, Peri. Nama kamu siapa? Aku habis minum jamu pahit, ini habis minum sirup. Enggak. Siapa? Kamu siapa? Nama saya Jojon Ho. Takut gue. Terus jangan tanyain, jangan tanyain terus. Kamu siapa namanya? Siapa mana? Yang mananya? Namanya siapa? Kamu siapa anuannya? Siapa? Namanya? Namanya siapa? Nama saya Ana. Oh, ini perinya kayak sinden ya. Kenapa? Namanya Ana. Nama ada Ana Mata Fani, ente Majnun. Ini aja. Ini. Jangan. Aduh. Ting tulang ting nong ting nong. Ting tulang ting nong. No, enggak nginjek tanah, no. Loh, John. Nginjek tanah. John enggak nginjek tanah, John. Ya orang pakai sepatu. Hei, Peri. Tanya John. Kok curiga Kamu gue? mau kemana, Pri? Hah? Hah, mau kemana? Saya Iya. mau Mau. lihatan. Mau.